10. januar. Temperatuur plus 10. Se on siis Trollvägeni tee peal. See pann juba seisab siin, ma ei tea, mitu aastat. Ja. No, ja täna on mäed nähtaval ka. Suht ülbe. Et ja, sealt saab teha langevari hüppeid, mida ma olen ka siit näinud. Auto on mudane. Natukene maad veel minna, siis olen kohal. No, siin on. Siin on see Andalsnesi linn, on siis aro foto tehtud, väga ilus. Niuke küla, ürgajal olen ma siin. Aadega virmas olen laadimas käinud siin. Et põnev. Ja siin ka niuke ilus pilt. Rahvas chillib. Kemmergu oli kinni pidin, Kemmergu maja tahab häda tegema, pissi häda, et pole hullu. Et siis niimoodi, jah. Aga jah, täitsa. Ülemise nööbi võib täitsa lahti teha kohe, tead, et sellised ilmad siin. No, siin müüakse suve niire suvel, siis kui rahvast on. Ja näen, nüüd vesi voolab siit ülevalt niimoodi pealt. Ilusti. Ja no, muidugi mendiplats on ka. Ja no, ei väsi jälle kordamast, et no, mingil määral ikka väga ürgaegne. Telefoni putka on ka, mida ma olen ka eelmises selles maininud. Videos. Et siit saab helistada. Vot nii. No, ja nää rekkad timavad. Vot. Siuke. Nibin, nabin. Oh, kes selle auto puhtaks peseks? Päris rokane teine, jah? Ot. Aga ta vaido siis auto kuupäeva ütlesin vist, et Trollvägen. Tšau!